Ani kopan noba sabu sira harka acha hanya khaye salfaye nono muito manibo nang bai malai manya tangi ninga no kisa fan phiro kena harliya salfaye horongo porinani naye achugibo pora sekeni ne bumumang sujakte ongo tamu ba khaika nang ba no asuk ani bukha taitamutong nang sara cheri naidi ani bukhana nini bumung simino sujak manana asuk hamjak mano nang bujia hangkai ang bukono khanya kere selabu kabang mana tongo beri bu kabang mana tongo haipana nang hai borak no ang tai boru manai o ani horne mukti ule nini bumung mangse ani kokhe amono je nang ang bai kaji ge fano nini kaila fanda furo ano hinberedi tamne hinkai afro fano nini mukhang nai regai mukti khiklai ro harwana